Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yit lê ruă ruê hăng tơlơi tŭm klŭm, tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala met wa. Tui kâo pô ră anai ih ƀuh laih, grăp mơnit mông hăng tơlơi mơđung, tơlơi yit lê, kiăng mơtă mơtăn hăng ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi rŭng truh. Yua anŭn ră anai tui ta ƀuh lĕ lu ayŏng adơi đa mơ̆ng Mi, đa tơña hiư̆m pă lĕ ƀing ih dŏ pơ Thái. Laih dơ̆ng tơlơi kơ bruă lŏn čar Thái anai hăng hmâo tơlơi rŭng răng hăng čar Kur. Anŭn tơlơi rŭng răng mơ̆ng blung hlâo tui kơ mơi ƀuh mơi tui dlăng sem dlăng tơlơi anet đôč met wa. Yua ană ƀôn sang hăng dăng ană ƀôn sang đôč. Yua kơ tơlơi lĕ guai anŭn. Samơ̆ ră anai lĕ mơ̆ng hrơi tơm brơi, jing ta ƀuh lĕ kơ bruă anŭn lĕ ñu kơ sam prong tui kơ bruă yua kơ tơlơi guai. Yua mơnuih ƀôn sang ƀu ư ôh hmâo tơlơi ur krao. Mă mơ̆ng tơlơi mă guai anŭn truh ră anai. Anŭn tơlơi truh ră anai ta ƀuh hiư̆m ƀơi, ta ƀuh ră anai lĕ hmâo tơlơi ling kơhan. Wa, tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi phao prong, hăng tơlơi rĭm mơnuih dŏ ƀôn sang dŏ giăm guai lĕ brơi đuaĭ abih. Anŭn yơh hmâo mơnuih lŏn čar Việt Nam tơlơi ñu rŭng tăm yơh kơ bruă tơdah. Hmâo sĭt mơ̆ng anai pơ anăp. Dua boh čar anai hmâo tơlơi rŭng prong. Hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam. Anŭn Việt Nam hă anai ñu rŭng pơpă. Hiư̆m pă ñu, hiư̆m ƀơi ñu mă bruă lĕ ñu kiăng iâu kơ dua gah. Djuai ania anai kiăng hmâo pơtôm hĭ tơlơi ruă ruê ñu yap, Yuan yap, xoa dịu hĭ. Kơ tơlơi điểm nóng, kơ tơlơi bruă lŏn dua boh čar anai. Anŭn tơdah hmâo rŭng, tơlơi tuh pơphao, dua boh čar anai, hiư̆m pă Việt Nam ñu djai anŭn yơh. Či ƀơi Việt Nam ñu djai, ană ƀôn sang hă anai tăm ñu huĭ pơmă. Tơdah hmâo tơlơi rŭng, sa brô sa kơ ñu lĕ tui mơguah anai kơ mơđung laih hăng mơ̆ng trang Facebook, mơ̆ng Telegram, hăng tơlơi ră tơlơi anŭn lĕ. Ñu pô pơhiăp tơdah hmâo tơlơi rŭng, Kur hăng Thái anai, hmâo tơlơi rŭng lĕ. Brô sa, ană ƀôn sang. Mpă ñu đuaĭ, lĕ yap, lĕ ană anŭn. Jing ñu đuaĭ kơ Việt Nam. Ñu đuaĭ Việt Nam ih thâo laih, ƀing mơnuih mơ̆ng đuaĭ ană ƀôn sang, Kur ñu đuaĭ, mơ̆ng anŭn hmâo mơnuih hiam, hmâo mơnuih sat, hmâo lŏm ta. Tơlơi mŭt tơma ƀơi anai lŏn čar Việt Nam tui mơ̆ng git gai. Mrô sa. Mrô dua, kơ tơlơi mơnuih kơnuk kơna Việt Nam, hiư̆m pă ñu pơmĭn, kơ tơlơi prăp met mơ̆n. Ñu kiăng kơ guai dih tơdah hmâo tơlơi rŭng anŭn lĕ, ñu ai ñu truh pơ ñu. Anŭn anăm ñu pơmĭn. Anŭn ƀuh ñu, nao mơ̆ng tơlơi phiăn, sa ñu mă Thái Lan, dua ñu mă Campuchia. Ñu brơi ñu ruah yơh. Mơ̆ng anŭn yơh. Ñu ép vào đường cùng lĕ či. Anŭn Việt Nam ñu huĭ mă tơdah čar ring gah hmâo tơlơi rŭng tăm yơh Việt Nam ñu ƀu thâo weh nao. Kiăng tui Việt Nam Đảng Cộng sản hă anai kơ̆t ñu ngă, ñu kiăng dua boh čar ñu lĕ mŭt tơma sa đôč yơh. Campuchia ñu kiăng phi ƀơ̆ng mơ̆n, Thái ñu kiăng phi ƀơ̆ng mơ̆n. Pơdah dua boh čar anai. Ñu hmâo bruă sa, ñu lui Campuchia, dua, ñu lui Thái Lan. Ƀơi anŭn, ƀuh ñu phải chọn ñu mơ̆ng anŭn, ñu phải ruah. Tơdah ñu ƀu ruah lĕ dua djuai ania anai lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng ñu pơtuh phao hiư̆m pă. Tui ta ƀuh ră anai, dram gơnam. Mơ̆ng Thái, tơlơi phi ƀơ̆ng sĭ mơnia, pơtŭ anai dih, kơ jơlan, rô anai dih, kơ tơlơi phi ƀơ̆ng anai. Laih dơ̆ng hăng Campuchia, ñu mŭt anai dih, tơlơi dram gơnam. Tơ dua boh čar anai hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn anai ñu iâu họp ba bên. Tơdah ih kiăng mŭt phi ƀơ̆ng hăng Thái, lĕ ih lui Việt Nam, lui čar Campuchia. Tơdah ih kiăng phi ƀơ̆ng hăng Campuchia, lui phi ƀơ̆ng hăng Thái, ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn ñu thiệt thòi mă kơ tơlơi kông ngăn. Lăm ha mơ̆ng ha blan ƀôdah thŭn tơm tỉ đô la tơlơi phi ƀơ̆ng anai. Ñu Việt Nam jing thiệt hại lŏ. Mrô sa kơ ñu thiệt hại, dua kơ tơlơi ană ƀôn sang kơ ñu lŏ ƀu pĭt tơlơi thŭn dŏ či. Tơ anŭn ană ƀôn sang. Yua anŭn ñu iâu chiến lược chiến tranh về kinh tế thị trường anai lĕ ñu rŭng mă. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ayŏng adơi tơña hiư̆m pă ñu blah biă mơ̆n. Tui thâo ră tơm brơi blan dih ih ƀuh laih. Tŭ blah ayŏng adơi blan sang brơi thâo pơñen. Mơ̆ng trang mạng hă anai lĕ arăng câu view, câu like đa brơi ih lăng thông tin brơi ih thâo. Thông tin ƀơi chính xác, tơ ih ƀuh kơ tơlơi ñu pơhiăp, ƀô̆ rup kơ ñu pô. Laih rup ƀô̆ ñu pô anŭn mơ̆n, ră anai đa yua lĕ ñu yua, ñu yua, ñu yua AI. Đa ñu mă rup, ñu tŭm rup đôč. Đa ƀu djơ̆ rup chính thức kơ ñu pô ôh, ñu mă rup arăng ñu tŭm AI lĕ, ñu dịch tơlơi pơhiăp ñu čih văn bản đôč. Ñu pơhiăp. Laih ñu hmâo logo ñu đuaĭ anŭn, ih thâo lĕ. Logo ñu đuaĭ anŭn jing anŭn lĕ, jing pơhiăp AI gơ̆. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi ñu ngă dơ̆ng mơ̆n, tơlơi đa ƀu hmâo rup ôh, ƀu ƀuh pô ôh, ñu pơhiăp đŏk kơ ñu iâu Bằng tin đôč ñu đŏk soạn tơlơi văn bản đôč. Ƀuh mă rup blip blip anŭn ih thâo mơ̆, tơlơi anŭn lĕ arăng kâo phiu kâo lai đôč. Đa Biển Đông lĕ ƀu hmâo blah, lĕ blah anai. Ƀu hmâo djai lĕ djai mơ̆. Ƀu hmâo pơr lĕ pơr, ƀu hmâo rŭng lĕ rŭng mơ̆. Yua anŭn tơlơi pơhing anŭn lĕ či hă anai lĕ brơi ta rĭm čô mơnuih ană ƀôn sang thâo pơmĭn kơ bruă, tơlơi thông tin chính xác minh bạch anŭn. Yua anŭn kơmơi lu ayŏng adơi tơña anŭn, kâo lĕ brơi ih răng, ih lăng, ih thâo krăn kơ bruă blah hă, ƀôdah ƀu blah, ƀôdah djơ̆ hă, ƀôdah ƀu djơ̆ brơi ih thâo ih pô. Yua hơnai amăng trang mạng hơnai anŭn lu tơmă arăng ngă tơlơi rơgơi hơnai lĕ, tơlơi ngă, yua kơ tơlơi blah ngă anai. Yua mơ̆ng tơlơi plăm đa anai, yua mơ̆ng cung cấp thông tin arăng kiăng kâo view kâo like đa anŭn. Ƀu tam thâo krăn ôh či. Biă, biă mơsĕ ƀlŏr, ƀlŏr mơsĕ biă anŭn brơi lăng thông tin hiư̆m pă. Ta pơmĭn kơ abih bang bruă hơdră anŭn ta thâo wơ̆t ta ƀuh yơh. Hiư̆m ñu mơdah, hiư̆m tơlơi jŏk pơhiăp. Laih dơ̆ng ñu pơhiăp ñu pô mơ̆. Ƀôdah tơlơi logo ñu anŭn hiư̆m pă ih ƀuh ñu kơdah. Đa ñu kơdah ƀơi kiăng anai, anai, ƀơi kiăng ƀôdah kơ hnuă, dah kơ iâu, dah hơngŏ ñu đuaĭ trŭn anŭn. Ih thâo yơh. Tơlơi anŭn ñu yua AI kơ. Yua rơnŭk hơnai ƀuh. Mơnuih ƀu thâo Mi, kâo ngă thâo hiăp Mi mơ̆n. Ƀing mơnuih ƀu thâo pơr, ngă thâo pơr mơ̆n. Anŭn brơi tơ ih lăng kơ tơlơi thông tin anŭn lĕ, brơi thâo lăng pơmĭn. Tơdah ih lăng tơlơi pơhing, sa tơlơi pơhing đôč ih kăn thâo, ih khŏm lăng lu tơlơi pơhing kơ ih thâo. Ñu iâu thông tin đa chiều. Ih thâo, tơdah ih lăng mă sa thông tin kơ tơlơi Liên Hợp Quốc, ƀôdah thông tin Á Châu, ƀôdah thông tin RFA, ƀôdah AI, ƀôdah BBC, ƀôdah Chân Trời Mới, ih lăng anŭn lĕ. Ih kết nối hăng tơ ñu, ih lăng hăng tơ ñu, ih thâo, ih lăng thông tin mơ̆n, thông tin tơbiă ih lĕ ih ƀuh yơh, tơlơi djơ̆ yơh sĭt hmâo tơ anŭn. Dah hăng RFA ñu hmâo mơ̆n, Jrai News Free hmâo mơ̆n, ƀôdah kơ tơlơi pơhing kơ Chân Trời Mới hmâo mơ̆n, ƀôdah Hoa Kỳ hmâo, BBC hmâo, London hmâo mơ̆n, ñu chính xác yơh. Tơdah ƀôdah mă sa tơlơi pơhing kơ Á Châu đôč, BBC ƀu hmâo ôh, Chân Trời Mới ƀu hmâo ôh, tơlơi anŭn lĕ arăng kâo view kâo like kơ, brơi ih thâo pơmĭn anŭn yơh ƀôn sang. Yua anŭn hơnai ră tip anai lĕ ƀuh lŏm ta tơlơi rơgơi ană mơnuih ta lĕ kiăng đa kiăng tơ anai kiăng tơ adih. Tui kơ mơi grăp tơ mông mơi dŏ anai lĕ, đŭng ih mơi thâo. Tơlơi pơhing ƀơi, jing sĭt, tơlơi pơhing ƀơi, arăng, yua tơm yua ngă mă mơi thâo. Yua anŭn mơi mơdah, yua grăp mơi mơdah yua kơt lĕ mơi ƀu kiăng ôh. Hmư̆ pơhiăp đôč đa ƀuh rup, mơi hmâo ôh mơi ƀuh rup mơi pô. Tơdah soh ƀôdah tlĕ kơ mơi thâo, tơlơi mơi mơđung đa djơ̆. Anŭn lĕ. Yua anŭn kơ mơi mă tơlơi pơhing anŭn lĕ mơi mă abih bang. Hmâo mơi dưi pơdah, hmâo mơi ƀu dưi pơdah ôh, tơ kơ mơi dŏ amăng ñu iâu trang mạng anŭn lĕ anŭn. Tơdah mơi yua hăng tơlơi ñu iâu kơtraŏ, ñu iâu đầu nóng anŭn, yua tơ Jrai tơlơi phao kơtuang anŭn lĕ. Ñu jing soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng kơ tơlơi yơh lĕ mơsĕ mơ̆n, yơh lĕ, tơdah mơi pơhiăp công khai kơ tơlơi Yuan tăm lĕ anŭn ñu hiư̆m pă gah Ƀing kiă kriê trang mạng anai lĕ ñu thâo kơ tơlơi anŭn ñu čŭp lưh. Hăng tơlơi phiăn ñu vi phạm, soh tơlơi phiăn tơpul mơnuih, Yuan pia cộng đồng anŭn. Yua anŭn mơi ră ruai, hmâo mơi pơdŏp, hmâo mơi ruai, hmâo mơi ruai. Anŭn mơi čih đa pơhră đa lĕ, mơi hmâo yua đa lu arăng lĕ, hiư̆m pă lĕ. Čih tơlơi Jrai hlơi thâo. Đa arăng lĕ hmâo kơ hiăp tơlơi Jrai hlơi thâo, hiăp tơlơi Yuan kơ Yuan thâo. Anŭn ayŏng adơi khăp pap abih bang, tơlơi Yuan ñu hmâo tơlơi Yuan laih. Tơlơi Êđê ñu hmâo tơlơi Êđê mơ̆n, tơlơi Jrai ñu hmâo tơlơi Jrai mơ̆n, tơlơi Bahnar hmâo tơlơi Bahnar mơ̆n, hmâo tŭm klŭm. Yua dah ră mơi dŏ ră anai kơnơ̆ng tơlơi Jrai Êđê đôč hmâo. Jrai hmâo, Bahnar hmâo mơ̆n, ƀiă đôč Kơho ka hmâo lĕ mơ̆n, Stiêng ka hmâo lĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm anŭn lĕ ñu yap hmâo mơ̆n tơlơi kơƀah. Ră anai ƀơi đŭng grăp hrơi mông anai rai ih ƀuh lăng grăp hrơi lĕ. Jing tơlơi Jrai, hăng tơlơi Êđê ih ƀuh. Tơlơi Êđê lĕ kơ ih tha jơban, Êđê Truck News. Tui kơ pô hăng Jrai News Free. Tơ kơ anih tring Gia Lai. Dak Lak hăng Gia Lai. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mơtum, kơ tơlơi rơtlê ayŏng adơi ƀôn sang tơña, brơi abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp ñu či hmâo tơlơi rŭng tơ anŭn. Anŭn tơlơi rŭng lĕ, ih ƀuh, mrô sa Việt Nam kơ ñu ép đường cùng ñu pĭt jơlan nao. Anŭn mơ̆ng anai Jrai News Free mơtam mơtam bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang kơsem lăng tơlơi rŭng, kơ tơlơi dua boh djuai ania anai, ƀôdah hiư̆m ƀơi Việt Nam ñu hlơi ñu kiăng păng. Mơ̆ng anai ta ƀuh ñu phi ruah, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơkuh bơni ta ƀăn lăn ala kơsem lăng tơlơi ră tơlơi anai.